ariko baguha akavinyu. Oya novanga zonyica. Umunsi shaka gutakare amanduhurira umutwe sinifuza kuzondanga inzoga nyinshi muri iyi minsi. Muri iyi minsi kirazira kwigumana wenyene mo frère. Yatari natangiye kwimenyera. N'uyu yitwa Francine. Ni sawa. Murakomeye. Turaho turashima Imana. Aline yarambari ko mukeneye akazi ko muri restaurant. Mugabo je nkeneye umukozi akora kuri bar. Akora le soir, umva nawe ukeneye ko kumara sinzi ko. Umva Aline yaraje yari yambariye. Mugabo nanifuza ko kumutaga kugira nige soir. Warusanzwe wiga? Kera nariga ariko ubusiniga. Hari ibibazo nagize mu buzima bimpamagarika. Nico gituma ndiko ndahiga akazi kugira nsubire ku shuri. None katahora bwako? Oya sinari bwakore mugabo ndazi ntaco wopfa. Mumpaye akazi n'ukuri nzogakora neza. Hagiye umuntu afise ico arondera ariga akamenya. Ndizeye yuko mumpaye akazi ntizoragureta nzogakora neza. Sawa. Reka niyumvire nzoguhinyisha nzotuma Aline acha guhinyisha. Sawa murakoze. Sawa. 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 Disha. Umige mafise umugambi mwiza. Ego je ndankohaje abantu bashaka kwiga bakora. Ni byiza cyane. Ushobora kumuha akazi agakora akiga yirihira ishuri agakora akongera kirihira ishuri. Rega ikibazo nkeneye ukora kuri bar. Bo muri restaurant ndabafise. Akumvise umugambi wiwe vraiment. Oya ni mwiza gusa nkeneye wo kuri bar. Baje ncubigira. Ucufata hagati mu ndwi ukamushira muri restaurant. Ama muri weekend kamushira mu kabari. Sha, bonite. Bonite. Hama agashobora kwiga, agashobora gukora girira ishure. Bonite kweli. Merci mon frère. Hama. Tumushira kuri comptoir hamwe nkunda guteramira hari indani. Uraziga mama jengira ndamureke nigire kuyiryamira. Nukuri sinoguma ndindiriye umuntu ntazi ryarazira. Genda kureke nigire kuyiryamira. Bona yavyiharaje muri no minsi. Urazi ko ejo twashwaniye. Naramubwije ukuri ndamubwira ko ibintu ariko aragira bitaba. Nukuri nakamara amazi. Kandi dikibabaje ntacutse. Abari ko none amahera y'umuryango. Nukuri birababaje. Mary. Ari ko bantuze. Uraganye ibintu byo gutaya amasaha ubigira umugenzi. Misi yose utahaye amasaha. Aho niho kwikebuka n'ukuri. Kana ko ari ibintu biteye isi. Nico gituma wa secondaries. Ushapu yo kiriko. Amasaha uvuga ageze he? Cyangwa guma ndagufashe kuza gucana imbabura. Mbe ntagenda aje mu bandi bagabo kugira ndonke ivyiyumviro ubona je notungura uko gute. Mbego kare wahora utaha kare burya ntiwari umugabo mu rugo. Ndayemeye ahora gushira ku murongo ko yarayapfuye. Ubuziro bwendana n'abagabo babandi bagore babo bahevye atawe ukivuga. Niwe muri rwa murakukumbana mu rubara. Ugaca utaha aya masaha. Ariko kanubona ko arakamara amazi. Aho nuwogerageza ugahinduka. Ico menya cyo nuko bajya baguhenda. Bajya nta numwe mu ngana. Bajya umwe wese nta nakimwe babuze mu rugo rwabo. Mugabo bishinga. None wowe ubuziki. Ndasoma ndakwambika urayagayaga mbona usa neza. Nta kintu ubuze simvuga icyo kuri uragera imyidogo nk'iyo. Rega gufungura beza ko ivyo bikenewe mu rugo gusa.
ndabira umwana wacu Fidensi akeneye kwiga ariko nta kimwe bikubwiye aho nahereye mvuga waramuje gukora akazi muzomurihira amashuri muga nta kimwe bikubwiye Jevyo Imana ntizobimpanure ntako ntagize nararutaye uko nshobora naravuze uko nshoboye vyaranse ndabira no kuraka maramaza ivyo biragusha Jevyo ntibindaba ntako ntagize reka ndakurondera twufungura ariko je sindakurindira amasaha arabiyageze je ntanigira kwijyamira arivyo byo najewe reka ce nigira kuryama sinjya akaba yariya kandi sha Hallelujah, amen, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Pode. Vita. Ai, só. Ai, umesahau. Habai. Hewa sijambani unake. Masika kurara ndaza kumurunda ndakuzani. Yego. Masika kurara ndaza prem. Turagate habutugiye. Yego sha. Gira none yayi. Akazi kabonetse sha. Akazi. Ego, wawe fara waronsa akazi. Rusagaze. Yego. Akongo bashimani gira neza hari. Narusagaze. Akazi kiwawe fara kiwawe kabonetse. Ne. Tagiye cyane gumani ngibutse. Gumani ngibutse Jefara. Asha yakwibutse prem. Eka maguge tagumu. Arabize cyane. Mandi shiri. Felicitations Shafara nani ndajohe. Ndagiwe cyane. Ndagiwe cyane. Yego sha. Mugazi. Mamurazi kwacu Rwanda ushobora kujana. Kandi simboni uwo ndamusigira. Oya, tekana n'ukuri bisanzwe. Tekana. Je ndaza kuvugana na Patro. Patro n'umwana mwiza araza kubitahura. Bana ni nziza sha felicitations. ndashobora kugutumira akantu Oya, merci. Navuye muhira mfunguye. muga ndabona wewe kutameze neza Nubundi nta kigenda. Nari nifuje ko tuvugana ariko nta nimero yawe nari mfise. Ariko candibuka yuko mu gitondo kenshi ukunda kubura ingaha ca ndavuga nti reka ndahace tuvugane. ah bon uragize chance kuko neve ndafise inama sindahateba cyane Ntacu. Imana ishimwe. N'umundi sindagutevye. Nibaza ko Yves yari yakubwiye yuko twashwanye. Ushaka kwibaza ukuntu bimbabaza. Naramusabye nk'umwanya tuvugane ndamusigurire antahure aranga. Ndamuhamagara nta pere nimwe yanje nimwe ashaka kwitaba. Ushaka kwibaza ukuntu bimbabaza. Ushaka kwibaza à quel point Yves ndamukunda. c'est vrai Yves yarambariye ko muri iyi minsi bitariko bigenda neza kimwe ngo aramuhemukiye kumubwira ko mutakigendana na Tonex la preuve nuko yakubujije yuko mwicarana bikakunanira nanjye naragerageje kumuhanura
Yves nawe urazi ishavu ryiwe kimwe wamuha umwanya ukaraba uko bigenda. Erega nico gituma namusavye umwanya kugira ndayimusigurira ivyo vyose. Nshaka kubaza ukuntu bimbabaza ukuntu Yves ariko aramfata. Nibutse ukuntu abantu bose bamumbudije. Muhira bakambwira ngo ntibakeneye uwo muvayo, uwo muhungu wa Madrid n'amahereni. Ariko jewe nkabirengera, nkaguma ndamukunda. Chanel. Ndabi binangiriye. Ihangane Chanel. Urambonera ibinangiriye Yves. Muha umwanya ihangane. Chanel ihangane. Ihangane Chanel. Ihangane. Muha umwanya Yves. Muha umwanya Yves. Ibi ndiko ndabona nivyo canke sivyo? Murashobora kumbwira ibintu biko bibera ngaha? Chanel ariko ararira. Ukuboko kwa Richard kwari ku rutugu rwa Chanel. Murashobora kumbwira ibintu biko bibera ngaha? None kushikukana ushobora kubaza utekana antuka utigirishije. Urazi ko entre vous les deux hari kitagenda neza. Okay, sawa. Murashobora kubana ivyo mwarimu? Je nta kibazo ndakimenda batera. Murashobora kubana ivyo mwarimu mumerewe neza? Ndagusavye ureke kwifata nk'umwana. Icara ndakubarire. Yves. Chanel yaje kundaba kuko azi ko turi abagenzi cyane. Namusigura uko ibintu bimeze n'ukungene vyogenda. Ndagusavye umuha umwanya umwumviriza kuko ata dialogue nta na kimwe mu Chicago. Kandi namusiguriye kuki mukunda kandi bakagikunda. Rero ndagusavye umwumviriza. Ndabigusavye nk'umugenzi wawe. Risha, ndaje nkankunje kuvugana na Chanel. Mu bintu byose twavuganye ni byinshi cyane. Ku majambo yose twayazi nta kintu na kimwe je nongerako. Na kare ariko ndihuta. Mugabo ni ndizera ko nzakubona raswa. Please, ndagusavye umwumviriza. Umvanze. Sawa. Hama nawe. Bashobora kubiyuva mari. Uje ngaha nguzanye no kundega. Kwa Richard. Ariko ibintu je twavuganye je naye giheze. Haraki mutatahu. Yves, j'en ai marre no kumanda kwisemba. Sinaje ngaho kugira ngo mvugane nawe. Nimba ushaka genda. Abo. Uburatahuye ko nayigukeneye. Hamusi gumunyiruka ko uragikora ko nayigukeneye urabitahura. Nandi sinaje ngaha kugira ngo mvugane nawe sha. Aha ni muri resto bar naje gufungura ndashonje. Okay genda. Okay ngiye gufungura nandi ugenda wanzanye ngaha. Genda. Nawe guma ngaha, urindira umuntu wese aza kugira ngo bireshwangisha umubwira ivyanje nawe sivyo? Genda. Hama nabonye uzi kwiriza, uzuririza neza, nabonye urafise n'abaguhoza. Allô. Oui. Urazima naho ari ntaguma mbwira ngo sibe ngo aramvugira kwa patro. Je mbona byo sinarayenda bitetse. Hama ibintu byo gucuma no kubanza kuvyihoza bakukize. Mwana igikuru nuko waronsa akazi. Nahandi je ndumva meze neza we nakize. No gucumba je numva no cumba. Yego nzoreka kwirukana ibikorwa bito bito byo muhira. Oya no bikora. Kandi na kadi yane kazofasha.
je nzogerageza abana bave ku ishuri bashaka bafungura gusa ariko nuko aho ni sawa reka rero nce nyarutsa ngene ndamuhitane Aline erega mara umunsi wa mbere mva ubwoba bwo kwijana ubwoba bwo ntibwobo akazi ari ubwa mbere ugikora ataho wari bwakore uyu bwoba urumva nyene ntibwobo ariko hene nabonye ari umwana mwiza uzoza uramubaza ngene bigenda Aline ni umwana mwiza cyane ahubwo naratomboye umugenzi mwiza reka nyarutse amace ngene ndamuhitane Aline sisanga yansize ni witegure hama ugerageze shahu ukore neza ibintu byo kukaza birabe byitondere ntagire ibintu byononeka noneho ndakwizeye hama ico Imana yateguye kuri twebwe kiranguke nigeze kugakora neza kandi cyane reka amandazi yuko n'Imana inkunda kandi izobifasha ora turasubiye yego nyarutse ugende Karibu amahoro biteka sawa bimeze neza niko rakomeye ndabona ibintu bigenda neza haruzuye reka wewe watakirindira benda gitari kikirimo erega nta kikirimo nibara ntiworaba awugira Imana kutadandaza ibipfu ndasiteka agakobwa ndazi nta gipfu si wowe wenyene abantu benshi baridoga urumva uricara ngaho ukarindira abakiriya urumva no kuri kose ubukene buhari burarenze rega nibana abantu bose bararira bararenze ariko je ndacahendahenda jewe nishira hamwe narahera ubukene buhari burarenze rega sinkironka nico ntwaraye noshaka njewe ngeze ntwari yo kaza bakakubanye rero kawewe byishira hamwe none urazi ko ari ryo vomo dufise asha jewe rero ndacahendahenda simfa sinkira ariko ndashima no kuri na jewe ndashima naho biruko erega hariho abantu benshi dushije ko mbayeho ntubumve niko ndavuga uvuze gucucunyibutsa Sisiriya nta kindi kintu ngaha muri karitsiye bavuga atari be na butoya ariko wisa kuzi wawe zirageza ahantu n'ukuri kubera Sisiriya ndamuzi Sisiriya n'umugenzi wanje kandi ndazi Sisiriya nta kintu na kimwe yompisha uri kicujuga yemwe ndagutwenze ugenzi uhe ko muhendana nta Sisiriya mpenda je ndamuzi ibintu byo byose ndabizi jewe ndakurari je sinkunda iby'ubujyaje ntabyo kwigisha ngo turabagenzi basi ndagutumye ngo uzobe muhari ndakubwiye yuko ataryama atabonanye na Sisiriya nk'ibyo nibyo wabonye cyane nibyo wumvise aha musaga gose ni sawa impaka kandi bimwe nari namurike mama yego sha numumpera merci sawa yego none shaka ku abone yankumi nkaho ntabona amakosa yanjye naho ngo ndabikubwira ukangutene oya je shaka kunteranya na Sisiriya Sisiriya n'umugenzi kandi ngo usanga yatwumvise reka ndakureke nigire uzotaho byemere genda sawa akazi keza yego sha sawa sawa Odi. Odawa. Ntore nawe. Wiwe Fara yarambiye ko mutakiri kumuje ngaha gukora ikigana. Sinzi ibyo yababwiye ariko je nashaka kuganira nawe. Niho biriko birabagoramo na Fara. Uganira na jewe. Jewe nganira n'abavyeyi bawe kibono. Wewe ntituganiriye. Noya nk'abavyeyi ntimwobura ico mudufasha. Murazi ko namwe gushwana biraba hariko abantu bagasubiza hamwe. Eka. Ntabara mbabarire uzoza kumuraba ikindi gihari hafi. Aya maso siwe nari. Aha ni nshaka mwe. Ntabara. habaye Wega je ntacyo mfise tuvugana nawe. Sheri ndazi ko nakubabaje ariko ndagusabye mbabarire. Ubu ndazi ko nkunda sinzosubira kugufurira. Umviriza
ubu byaraheze urano kandi mfise ingorane nyinshi kandi so wazintere sinkeneye ko nawe uhera izindi nakwiginze rero fata inzira witangira ndagusabye mbabarire shusho bite wanteye ubwoba numvise uvuga uri Oui. Ushaka kubyemera. Uretse ko Yves yampevye complètement kubera wa munsi. nimba bigize kubera ivyo ngo mwihoze shira. Ninakubwiye ko ta confiance namubonye modelo depuis. En plus ni mukira nyina bikubwiye. Kumbure ni Imana iguhaye chance. Urazi ko atanico twapfuye. Ngukunda. Donne-moi une autre chance. Nous avons la différence. Oui. Urabizi ko nagukunze. Ariko je n'ai jamais aimé ukuntu nkunda Yves. Narakubwiye ukuntu twagumanye abantu bose batabishaka. Ariko raba ubu bintu byari bitanguye kugenda neza. Tabiri binankore. Ne pleure pas ma chérie. Ça me fait très mal. Si je pouvais faire les choses autrement, sache que je t'aime. Kandi ndi prêt à tout kugira ntubabare. Ariko sinshaka kugupressa. Oui, David ko atakibunyipfuriza. Hakubesha ndarusha no kugwana n'amasentima yanje. Nari nzi ko atasho ntazokora kugira ngo jewe na Yves ntibihere gutya. Ariko je laisse tomber. Ndumva ntazofa nsubiye gukunda. Ntuyiyaturire ko ibintu nk'ivyo. Ariko bivugishwa n'ishavu. Nakubwiye ko ndi ngaha sije mu nkeneye. Ariko kunkunda no kunyanka. Ishwa yawe. Ndakuretse ndagiye. Canda kudepose. Oya, nimba uca muri ville katugenda tujanye na ndashaka guca muri village market. nta mwanya ngufikiye kandi ndakwingiza amahoro uranyumva uragiye none nyumviriza bazi Fara ndowe wasa genda basi uzane igitanda uraremba hewe ushakire namaze kukubwira nakubwiye sishobora gusubiramo kandi kimwenda kugira cyane mama byose arayizi nayo mubwiye byose ambwiye ko asoza akagusanga ngaha araguswa ko amazi ashushe kandi wanyu bwite amazi yo ntaco vyombwira namwe yansuka ko nokuma mugumpa akanya gusa nyumviriza basi